الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين الآثمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا عباد الله، أوصيكم نفسي ونفسكم أولا بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хурметли муслиман джамагъат, махтаула болсун аламланы иеси, хар затха патчахлыкъ этген, бизни джокъдан бар этиб джаратхан Аллаху Тааланы кесине, бизге бу сыйлы динин саугъагъа берген Аллаху Тааланы кесине. Багъалы муслиман джамагъат, хар нени башы, хар ашхылыкъгъа джетдирген ол не байлыкъ тюлдю, не саулукъ тюлдю, не башха дуниялыкъ затла тюлдюле, джамагъат, не билим тюлдю. Аллахдан къоркъмакълыкъды хар затха, хар ашхылыкъгъа джетдирген. Аллахдан къоркъмакълыгъы тюз болгъан адамны Аллаху Таала андан къоркъуб, болумуна кёре, билимине кёре Аллаху Тааланы шериатына сюеннген адамны Аллаху Таала атарыкъ тюлдю, иншаАллаху Таала. Амма билим болуб, иман болмаса, ол билим келтирликди диннге да халеклик, дуниягъа да халеклик. Аны кибик байлыкъ болуб иман болмаса, ол байлыгъы да ол джерни юсюнде джаярыкъды аманлыкъны, джаманлыкъны, хылымылылыкъны. Кючю, къарыуу болуб иманы болмаса, ол кючню, ол къарыуну харамлагъа хайырландырса, этерикди джерни юсюнде бузукълукъ, артыкълыкъ, халеклик. Аллаху Таала кеси сакъласын, джамагъат. Аллах берген билимни Аллахны хакъ джолунда хайырланырча барыбызгъа да Аллах насыб этсин. Аллах къарыу бергенле къарыуларын Аллаху Тааланы динине хайыр келтирирча хайырланыргъа Аллах насыб этсин. Байлыкълары, мюлклери болгъанланы да ол мюлклери бла Аллаху Тааланы кесине джууукъ болурча, ислам умметге ашхылыкъ келтирирча джояр насыбны Аллаху Таала аланы барысына да Аллах кеси насыб этсин. Аллаху Таала кимге не затны берген эсе, къыямат кюн Аллаху Таала аны юсюнден сорлукъду, аны юсюнден дауларыкъды. Кимге болса да Аллаху Таала бир джумушну аманат этген эсе, миллетни аллында бир башчы болгъан эсе, миллетини хакъындан соруллукъду. Аны кибик алайды, багъалы муслиман джамагъат, дунияда уллу орунлагъа чапханла, дейди, сиз билсегиз эди, дейди, аланы, алагъа сиз чапмаз эдигиз, дейди, аладан къачар эдигиз, дейди. Аллаху Тааланы аллында аланы сорууу къаллай бир болгъанын билсегиз. Алайды да, багъалы муслиман джамагъат, аны сорууу къаты болгъанча, сууаблыгъы да уллуду, ашхыды, аны ариу хайырланнганнга, ариу ишлегеннге, ол халда ол аманатны ариу толтургъаннга. Амма алай болмаса, ол аманатны алгъандан эсе алмагъанынг тынчлыды. Аллаху Таала насыб этсин барыбызгъа да, не затда да, ким да болсун, эм тёбен, эм къарыусуз ким эсе да, анга да барды аманаты, аны да барды хакъы, аны Аллахны аллында. Ол себебден мени ол затым да джокъ, бу затым да джокъ, менде не хакъ барды дерча тюлдю. Хар кимге салыннган хакъгъа, хар кимге салыннган аманатха Аллаху Таала соруу этерикди. Багъалы муслиман джамагъат, аллай кюнле келе турадыла бизге, сыйлы кюнле, сууаблыкълары къат-къат болгъан Къурман ай джетиб келе турады. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды аны юсюнден, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: Аллаху Таала джаратхан кюнлени ичинде ма бу кюнледе этилиннген салих ишлеге джетген бир зат джокъду, деб айтды, дейди. Именно Къурманны кюнлеринде, ол Къурман ай киргенден, ол къурман мал кесилиннгенчинге 10 кюнню ичинде этилиннген ашхы амалгъа джетген, Аллахха ол кюнледе этилиннген ашхы ишледен сюйюмлю бир зат джокъду, деб айтханында, Аллахны келечисини саллаллаху алейхи ва салламны сахабалары сордула: قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. Сора сордула, дейди: «Эй Аллахны келечиси, сен бу кюнлени хакъын асыры уллу айтхандан, асыры уллу сууаблыкъла, Аллахха эм сюйюмлю деб, Аллах уллу сый бергенинде, эй Аллахны келечиси, Аллахны джолунда къазауат этгенден дамы ашхыды сора бу кюнледе этилиннген салих ишле?» — деб сордула, дейди. Аллаху Тааланы джолунда айланнгандан дамы хайырлыды, башха заманда Аллахны джолунда айланнган, джихад этиб айланнгандан дамы хайырлыды бу дегенинде, деб соргъанларында айтды, дейди. Хоу, Аллахны джолунда къазауат этиб айланнгандан да ашхыды бу айда этилиннген, ма бу кюнледе этилиннген сууаблыкъла, джангыз адам джанын да, малын да алыб, Аллахны джолуна чыгъыб кетиб, бютеу мюлкюн да, джанын да алыб кетиб, мюлкюн да джоюб бошаб, джанын да джоюб бошагъан болмаса, деб айтды, дейди. Мюлкю да Аллахны джолунда кетди, джаны да Аллахны джолунда кетди. Ма бу кюнледе этилиннген сууаблыкъла джангыз ма алай этгенни дараджасы джетерикди. Башха зат бла бу ашхылыкъгъа джетерге, бу кюнледе этилиннген салих ишлеге, Аллаху Тааланы сюйюмюне, рахматына джетерге башха зат бла, башха немеле бла мадар джокъду деб алай айтды, дейди. Алай эсе, багъалы муслиман джамагъат, ол кюнле бизге джетиб келе турадыла. Кёб къалмагъанды, не тюрлю, не затха къарыуунг джете эсе да, къуру намаз этиб къалма, къуру ораза тутуб къалма, не ашхылыкъ бар эсе да, къуру ариу сёз бла ашхылыкъ эталла эсенг да, Аллахны джолунда бир сомунгу джоялла эсенг да, сууаблыкъда Файгъамбарыбыз алейхиссалам айтханча, хурманы джартысы тенгли бир зат бла да джаныгъызны къутхарыгъыз отдан, Аллахны аллында азабдан, дейди. Къарыуунг аллай бирге джете эсе да, Аллаху Тааланы джолунда джой. Джакъсызгъа джакъ бол, онгсузгъа, джарлыгъа болуш, Аллаху Тааланы динине болуш. Иншааллаху Таала, ма ол сууаблыкъланы алыргъа себеб барды. Бу хадис Бухариден келген хадисди, сахих хадисди. Аллай хадисди, быллай хадисди дерча да болмагъан, бегиген хадисди. Аллаху Таала кеси насыб этсин, сыйлы муслиман джамагъат. Бу сыйлы кюнледе этилиннген къуллукъла, тиленнген тилекле къабыл болуб, муслиман умметге Аллаху Таала кеси бир уллу ашхылыкъларын буюрургъа Аллаху Таала кеси насыб этсин. Къайда да муслиманланы Аллаху Таала кеси джакълаб, Аллаху Тааладан келген болушлукъгъа башхала да тюшюнюрча, Аллаху Тааланы кесинден аллай бир рахмат айлансын, аллай бир ашхылыкъ айлансын деб, Аллаху Тааланы кесинден тилекчи болайыкъ, джамагъат. Аллах буюрса, тамбла хаджиле джолгъа чыгъадыла, Кябагъа кетедиле. Аллах айтса, ашыра барыргъа сюйген, излеген, Дружбада кюн орта намазны заманына джыйыллыкъдыла, алайдан къуралыб мадарларына кёре кетерикдиле. Аллах буюрса, алайда къурманлыкъ этиб, аш этилиб, суу этилиб, Аллах алагъа да джол берсин. Этерик тилеклери, дуалары бютеу барыбызгъа да, джумла муслиманнга да джетер насыбны Аллаху Таала кеси насыб этсин. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.